Kardom, P News kelang arat do-an aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta kethanji abang Sami Puja Terangpi, lasi aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. Rukasen College lo kacharli osomar atum press meet kangnipon. Rensing Ronghang ahem sining recho kachethokpon. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. 11 number Langpher Volongkom Maji along kedo ihum Rukasen College along Amri Sarwar scam amen pen Rukasen College alongle 12 bigha allotment ke-en ajoine Doctor Harvey Ingti Katharpi lapen KAAC EM Madhuram Lekthe atum angbong lam kachepangjar ajoine Doctor Harvey Ingti Katharpi Rukasen College along pen processor anghoi kache-oji aphan alamthe kachepaklangpon. Lasi pini Rukasen College along lo kacharli osomar atum erset prungset pen jati dhorom chipupepin pen Rukasen College ahong chatai along kachesong amei kangnipon. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, P News. Aphrangsi media kelang korte ingjir do-an aphan kardom pajirlo lapen nelitum pini labangso Rukasen College along press meet kephan nangkok alam si ke lapu henlo. Nelitum labangso Rukasen College along kachinghon-ai thanbangpi Doctor Harvey Ingti Katharpi, jasemet pet nelitum aphan thang abirta avepin pen labangso college pen dampo pu labangso apot nelitum ningduklo lapen nelitum labangso Doctor Harvey Ingti Katharpi aphan kachiningri alamthe ke lapu henlo. Alangli jongsi labangso college pen damjuilo pulo tangte nelitum aphan komatsi nangkethan lang lapen alangli ko-an lone nelitum aphan nangkethan keme bidi suri nangkepi, nelitum komat alongsi labangso bidi suri longdun lang. Lasi nelitum je chiningrilo, chiningri padikrimlo Harvey ma'am aphan labangso college along pen damdedetji aphansi chiningrilo. Pini nelitum ladak Rukasen College all student, nelitum ladak ajat ajati chipupe, ladak nelitum kaperang first year up to sixth sem an nelitum pini valo bale, nelitum pini press meet kephan nangkok alamthe abang lapulo, nelitum kachinghon-ai Doctor Harvey Ingti Katharpi, ali menmen Sunday ni alangli ladak college pen kedampo pusi nelitum arjulong. Lasi laso karjulong lok pen nelitum college mate nelitum student do-an sere laso aputhak nelitum ningduklo. Lasi alangli Harvey ma'am aphan isi churedi abang ke lalo. Lasi alangli nelitum aphan okang ke la ladak udai ateng chitu beta nelitum aphan kanghon pen alangli nelitum aphan damdedetji aphansi nelitum churedilo. তাৰে আমি সমূহ সংবাদকৰ্মীক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমাৰ ডক্টৰ হাৰ্বি কাথাৰপি ইংতি মেম, ইতিমধ্যে আমি গম পাইছোঁ যে তেখেতে আমাৰ কলেজৰ পৰা ৰিজাইন দিম বুলি পেলাই এটা ফেচবুকত মন্তব্য প্ৰকাশ কৰিছে। কিন্তু আমি তেখেতৰ এই মন্তব্য তেখেতে যাতে উঠাই লয়, কাৰণ আমি তেখেতক আমি বিচাৰোঁ, কাৰণ আমাৰ ৰুকাছেন কলেজে তেখেতক বিচাৰে, কাৰণ তেখেতে যিহেতু সত্যৰ পথত মাত মাতিবলৈ গৈ পেলাই তেখেতে সেইখিনি এনেকুৱা এটা পৰিস্থিতিত তেওঁ উপনীত হৈছেহি। গতিকে আমি বিচাৰোঁ যে তেখেতে এই কলেজখনৰ কাৰণে থাকে আৰু কলেজখনৰ কাৰণে তেখেতে সদায় মাত মাতি যায়। আৰু তেখেতে যদি আমাৰ কলেজখন যদি এৰি থৈ গুচি যায়, তেনেহ'লে ইয়াৰ পৰা এটা নিগেটিভ এটা ইমেজ বা এটা মেছেজ যাব। যদি আমি এটা মাত মাতো, তেনেহ'লে আমাৰ এটা মানে এণ্ড মমেণ্টত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ এটা পৰিস্থিতিৰ সন্মুখীন হ'ব লাগিব। গতিকে আমি কেতিয়াও নিবিচাৰোঁ, আমাৰ ছাত্ৰ সমাজে বিচাৰে যে মেম আমাৰ ইয়াত লগত থাকক আৰু সেইটোৱে আমি আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ৰুকাছেন মহাবিদ্যালয়ৰ যি ছাত্ৰ একতা সভা, সেই ছাত্ৰ একতা সভাৰ সৈতে আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আলোচনা কৰি আমি মেম ইয়াত থকাটো বিচাৰোঁ আৰু যি স্কিমৰ কাৰণে মেমে বিৰোধিতা কৰিছে, সেই স্কিমৰ কাৰণে আমি দুয়োটা, অৰ্থাৎ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টে বিৰোধিতা কৰিছোঁ। কাৰণ এই স্কিমৰ দ্বাৰা আমাৰ কলেজখনৰ কোনো ধৰণৰ আমি লাভান্বিত হোৱাটো আমি দেখা নাই। আৰু আমাৰ এইখন স্কুলত বা এইখন কলেজত বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা আছে। সেই সমস্যাসমূহৰ কাৰণে তেখেতসকলে হয়তো মাত মাতিব লাগিছিল, কিন্তু সেইসমূহৰ কাৰণে তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ মাত মতা আমি দেখা পোৱা নাই। অথচ আমাৰ কলেজৰ যি মেনেজমেণ্ট কমিটি, সেই মেনেজমেণ্ট কমিটিৰ কেনেধৰণে আমাৰ এই যিটো পাৰ্মিশ্যন দিলে সেয়াও এটা বিগ কুৱেশ্যন ৰৈ গৈছে এইখিনিতো। গতিকে আমি ছাত্ৰ একতা সভা আৰু প্ৰাক্তন ছাত্ৰসকলে আমি এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে ইয়াৰ দ্বাৰা কেনেধৰণে লাভান্বিত হ'ব, কি ইয়াৰ পৰা এক উপকাৰিতা দেখা পাইছে তেওঁলোকে, সেই সম্পৰ্কে আমি জনাবলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Non birta angton pen arjupon ik sinang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparo Langchingbar Ronghang arong along Therepo niphai 24 arni Rensing Ronghang kechengsi avo Phongsining Recho kachethokpon. Bangso along longri habe aman pen Seng Rongphar lapen longri borteman amen pen Khorsing Ronghang atumsi ok jor ok me ingsir ingchapdun lapen akehai MP Horensing Bey achor akehai Kamini Singnarpi Rongkhang Mandar a President Secretary atum chetongdun. Karbi Honghari adhorom along arnam kethenei ke Sining Recho arnam henlo. Lasonsi anuttin a-Karbi Honghari atum setame hemtun choboche tanglo pulote arnam arni ke kachiki kenangsot. Lasonsi Sining Recho arnam setame inut akai pirthe kevang along Karbi Honghari atum ke Sining Recho arnam aphan chethok chijirvek nangji. Lasonsi Rensing Ronghang seta kedamtang aningkan setame alangli vophong kethom Sining Recho chethok-etlo. Seta There achiklo niphai 24 Bhomta arni puthot Rensing Ronghang kechengthu avophong Sining Recho arnam aphan chethokponthu. Bangso Sining Recho arnam kachethok chijir along anghoi alangpong, vomut vokan arumpi, angthin tirim aphan chethok chijir anta mesen. Chethok chijir ateng pulote non ephrang alanglitum Rensing Ronghang ahem along kesung kithi kejang ke avejilang puta than. Kadokave bang 300 amuluk chetongdunsi alir acham pidun pen Sining Recho chethok chijir mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News.